Hoy quiero que nos hagamos una pregunta Today, I'd like for us to ask ourselves a question. y es, ¿tengo o quiero un ministerio trascendente o temporal? Do I have or do I want a transcendent ministry or a temporary one? Y vamos a, de nuevo, esa pregunta es muy importante porque Pablo trata de explicar esta idea. That's a very important question because this is what Paul is trying to convey, that idea. Si ustedes leen toda la primera carta de Corintios, If you read all 1 Corinthians, él quiere de alguna manera traer orden en la iglesia. somehow he's trying to bring order to the church. También está lidiando con una inmoralidad, Obviously, he's also dealing with immorality. pero eso es nada más un tópico, como un caso de estudio dentro de toda su carta. But that's just one of the themes in many more which is inside of this letter of his. Y ya en la segunda carta, The 2 Corinthians, él the está second letter, aliviado un poco he's relieved a little de que la iglesia ha respondido positivamente. that the church has responded in a positive way. Aunque eso no implica que los problemas habían ya sido resueltos. Even though it doesn't imply that all problems were resolved. Y todos aquellos que leemos las cartas paulinas, And all of us that read the Pauline letters, nos damos cuenta que a Pablo le cuesta dar explicaciones pragmáticas o sencillas. we can discover that it was hard for Paul to give pragmatic or simple ideas. En inglés se dice he's long-winded, o sea, Habla mucho. habla mucho de un concepto. Speaks a lot about one concept. Así que Pablo no acostumbra a explicar las complejidades del ministerio de forma pragmática. So Paul wasn't used to explaining the difficult things about the ministries in a pragmatic form. Y en la segunda carta de Corintios, In 2 es Corinthians, muy diferente a la primera, por cierto, it's a lot different from the first one, by the way. pero él, yo creo, inspirado por el Espíritu Santo, But I believe that he was inspired by the Holy Spirit. explica las complejidades del ministerio en dos porciones. He explains the difficulties of the ministry in twofold. La primera porción que él trata con el ministerio, la leímos ayer, The first part that he talks about ministry, we read about it yesterday. en 2 Corintios 4 del 1 al 7. 2 Corinthians 4, 1 through 7. Donde aprendimos que el ministerio trascendente nace de la misericordia de Dios, Where we learn that the ministry that transcends is birthed or born from the mercy of God. proclama a Cristo, no a uno mismo, And it proclaims Christ, not ourselves, y se sostiene completamente en el poder de Dios. and is sustained by the power of God alone. Y como antes dije, As I said before, Pablo no da respuestas baratas, Paul doesn't give cheap answers A or problemas explanations to difficult or challenging problems. y él entonces, después de compartir en el capítulo 2 del 1 al 7, So having shared from chapter 2, verses 1 through 7, sobre las complejidades del ministerio, regarding the difficulties of ministry, hace toma una pequeña tangente he takes a small detour, y regresa de nuevo al mismo tema en el capítulo 6. and he comes back to the same theme Solo- in chapter 6. Solo que en el capítulo 6 Except that in chapter 6, ya su enfoque es más el ministro. his focus is more on the ministry. 2 Corintios 6, 3 al 10 dice, 2 Corinthians 6, 3 to 10. dice, no damos a nadie ninguna ocasión de tropiezo para que nuestro ministerio no sea vituperado. Giving no offense in anything, that the ministry be not blamed. Antes bien, Before that, nos recomendamos, we, nos recomendamos en todo como ministros de Dios. but in all things approving ourselves as the ministers of God. Noten por favor que Pablo se recomienda 3 veces. So if you would notice, Paul recommends himself 3 different times. Y parece irónico porque pareciera como que si él no es humilde. And it may sound a little ironic because perhaps it could be perceived as he's not humble.
Pero cuando entendemos la razón por la cual se recomienda a Él, But when we understand the reason why he recommends himself, tiene sentido. it makes sense. Porque ese es un punto de referencia para nosotros los ministros. Because that's a point of reference for us ministers. Pablo se recomienda 3 veces en la segunda carta de In Corintios. 2 Corinthians, Paul recommends himself 3 different times. La primera se recomienda en el capítulo 4, versículo 2. First time is in chapter 4, verse 2. Y él se recomienda por predicar la verdad de Cristo. And he recommends himself for preaching the truth of Christ. Él tiene la seguridad de poder decir, yo me recomiendo a ustedes He has the security of saying that I recommend myself to you porque les predico no solo la verdad, because I not only preach the truth, sino la verdad de Cristo. but the truth of Christ. Luego se recomienda la segunda vez en el capítulo 5, versículo 12, He recommends himself a second time, chapter 5, verse 12. donde lo hace porque, noten que lo hace porque no busca que los creyentes se gloríen por él. So notice this, that he does it so that they're not looking, the believers aren't looking for their own glory. Como otros, dice Pablo, que buscaban gloriarse con apariencias. Like others were pretending to look the glory for themselves with appearances. De hecho, eso él lo desarrolla más adelante, estos versículos. He actually develops this a little further into the context. Y ahora en esto que estamos leyendo, And what we're actually reading now, es la tercera vez que se recomienda. which is the third time he recommends himself, Se recomienda como ministro, pero notemos cómo se recomienda. he recommends himself as a minister, but may we also see how he recommends himself again. Note, de nuevo, estamos leyendo el versículo 4, la segunda parte. And we're reading chapter 4, the second half. Él sigue diciendo, en mucha paciencia, And he continues on to say, in much patience, no en paciencia, not impatience, en mucha paciencia, in much patience, en tribulaciones, in afflictions, no en tribulación, not in tribulation or sino affliction, en tribulaciones, in tribulations, en necesidades, in necessities, no en necesidad, not necessity, sino en necesidades, but in necessity, en angustias, distress and distress, no en angustia, not just distress, en angustias, in distresses, en azotes, in stripes, no en un azote, not just one stripe, sino en azotes, in stripes, en cárceles, imprisonments, dice en tumultos, it says in tumults, en desvelos, in labors, en ayunos, in fastings, en prueba. Y ahora dice, ahora miren, noten todas las, y ahora lo hace en singular, el versículo 6 dice, en pureza. Now, notice how it makes it singular in chapter 6, in pureness. O sea, no hay muchas purezas, There isn't much pureness. solo hay una, y es la de Cristo. There's only one, Christ. En pureza, In pureness, en ciencia, by knowledge, en longanimidad, by long suffering, o sea, que significa sufrir a largo plazo, long suffering, en bondad, by kindness, en el Espíritu Santo. by the Holy Ghost, O sea, the Holy Spirit. Pablo se atreve a decir que él es recomendado por el Espíritu Santo. Paul dares in him saying that he's recommended by the Holy Spirit. Y eso solo puede hacer porque tiene la confianza And he can only do that because he has the confidence de que su ministerio es de agrado al Espíritu Santo. that his ministry actually is in accordance with the Holy Spirit. Pero ahí no se queda Pablo. But Paul doesn't stop Se sigue there. recomendando el He mismo. continues to recommend his own self Dice en amor sincero, in true love or unfeigned love, en palabra de verdad, by the word of truth, en poder de Dios, by the power of God, con armas de justicia, by the armor of righteousness, a diestra y a siniestra, on the right hand and on the left, por honra o por deshonra, by honor and dishonor, por mala fama o por buena fama, by evil report and good report, como engañadores, as deceivers pero veraces, and yet true, como desconocidos, as unknown pero bien and conocidos, yet well known, como moribundos, as dying, mas he aquí vivimos, and behold we live, como castigados, as chastened mas no muertos, and not killed, como entristecidos, as sorrowful mas siempre gozosos, yet always rejoicing, como pobres, as poor mas enriqueciendo a muchos. yet making many rich,
como no teniendo nada, as having nothing, más poseyéndolo todo. and yet possessing all things. Eso está recomendando. He's recommended himself. Si Pablo no estaba obsesionado con tener meramente éxito ministerial, Paul wasn't so obsessed with having successful ministry. sino perseverar y ser fiel hasta el fin. What he wanted to do was to persevere and remain faithful to the end. Y la pregunta que hoy nos confronta And the question that may confront us today es la siguiente. is the following. Cuando terminemos nuestra carrera ministerial, When we finish our race, our ministry race, ¿dejaremos fruto trascendente will we live a fruit that transcends, o problemas para que tome nuestro ministerio? or problems that are going to be left to our ministry? ¿Qué preferirías que dijeran de tu ministerio? What would you prefer that they say about your ministry? ¿Duró una temporada Did it just last a temporary or a season, o marcó generaciones? or did it mark generations? Así que aprendemos de Pablo lo primero So the first thing that we learn from Paul es que un ministerio trascendente se mide primero por su integridad y luego por sus frutos. So the first thing that we learn from Paul is that a transcendent ministry is first measured by its integrity and then by its fruits. Pablo empieza con lo que compartió el Dr. Sanders, Paul starts with what Dr. Sanders shared. que debemos estar persuadidos de quiénes somos, We must be persuaded as to who we are, que quién Dios ha dicho que somos, who God has said that we are, y estar persuadidos completamente de ello. and be persuaded completely of that. Si Pablo rehusaba dar ocasión de tropiezo, Paul used to refuse to be a stumbling stone. o sea, él dice que él nunca daba razón de tropiezo. He says that he never gave an opportunity to be a stumbling block. Y si hoy en día la tentación es de medirnos por números, And if today the temptation is to measure ourselves by numbers, por cuántos likes nos ponen en nuestros medios de comunicación, by how many likes we receive through social media, o por las felicitaciones que recibimos por nuestras predicaciones, or maybe being congratulated by our preaching, o cuántos seguidores tenemos ¿verdad? En nuestras plataformas digitales, or by how many followers we have on social media o platforms, cuántos asisten a nuestros servicios. or by how many actually attend our services. Y tenemos esa tendencia de medirnos ¿verdad? Medirnos por esos números, por esas cosas. We have a tendency to measure ourselves through numbers and things of that nature. Y yo pregunto, ¿qué prefiere Dios? And I ask myself, what does God prefer? ¿Multitudes en las bancas de nuestras iglesias Multitudes on the benches of our churches, o ministros íntegros detrás del púlpito or ministers that have integrity behind the pulpit, que predican la palabra? that preach the word? Miren lo que Pablo dice acerca de su comportamiento. Look what Paul says regarding his own conduct. En 1 Tesalonicenses 2:10, 1 Thessalonians 2:10, él dice, vosotros sois testigos. he says, ye are witnesses. O sea, me han visto ustedes. In other words, you have seen me. Pero luego dice, y Dios también, And he also says, and God also, de cuán santa, how holy justa and justly e irreprensiblemente nos hemos comportado con vosotros los creyentes. and unbelievingly we have behaved ourselves among you that believe. Pablo está diciendo que no había una sola persona, por lo menos en la iglesia de Tesalonicenses, Well, Paul is saying Thessalonica, that there wasn't not one person in the church of Thessalonica que pudiese acusarlo justamente. that could justly accuse him of something. Si la implicación es que la reputación de un pastor no se construye con diplomas, The reputation of a pastor doesn't construct itself through a diploma or diplomas. los diplomas son bonitos, Diplomas are nice, pero en la pared, they're on the wall, pero en el ministerio real but in the real ministry, no sirven mucho. they don't serve for much. Lo que realmente
nos recomienda es nuestro ministerio, nuestro testimonio. What really recommends us is our own testimony. Y tampoco se construye con reconocimiento de los hombres, sino con ser conocidos por Dios. It's also not constructed through recommendation of men, but it is constructed by the knowledge of God. Aprendimos hace algunos minutos de lo importante que es tomar decisiones duras en el ministerio. We learned a couple of minutes ago how important it is and difficult it is to take strong and hard decisions in ministry. Y muchas de las decisiones que tomamos van a tener implicaciones And many of the decisions that we make are going to have implications. y a veces muy negativas. And sometimes they can be very negative. Porque en toda iglesia hay los que están pero muy a favor de uno ciegamente, Like in any other church, there are those who are blindly in favor of us, están los escépticos que quieren ser convencidos claramente, and then there are those who just want to be convinced completely. pero también están los críticos, But there's also the critics, que no es necesario pedirles su opinión, that it's not necessary for them to ask for their opinion. es que ya la tienen. They already have it. Sí. Hay un dicho que a nuestros amigos debemos tenerlos cerca, There's a saying that says we have to have our friends close, y a nuestros enemigos más cerca, but our enemies even closer. porque nuestros amigos no nos dicen la verdad que necesitamos oír, Because our friends don't tell us the truth that we need to hear. pero nuestro enemigo no se mide, nos la dice tal como viene. But our enemy doesn't measure himself or herself. They tell us just like it is. Y parte de la maduración tanto del ministro como del ministerio And part of growing the ministry as well as the minister himself es poder darle atención a esas críticas is being able to give attention to those kind of critics, para ver si en medio de todas ellas to see if in the midst of all that, hay algo que Dios está hablando aún a través de una persona que nos está criticando. to see if there's something that God is saying in the midst of a person that might be critiquing us. Y para empeorar las cosas And to make things worse, es que el ministerio de hoy the ministry nowadays, convierte al pastor en un ejecutivo. it makes the pastor an executive. Y ser un pastor ejecutivo significa medir nuestra trascendencia por medio de un presupuesto. And to be an executive pastor means to transcend through money, O por un edificio bien cuidado, or perhaps a building that's well cared o of, una junta ejecutiva bien contenta. or a table, an executive table that's really happy. Si terminamos el año con un superávit, If we finish the year with the surplus, una junta ejecutiva contenta, or with an executive meeting that's content, o un edificio en buenas condiciones, or a building that's in good conditions, entonces tenemos a pensar de que hemos tenido éxito. that may lead us to think that we're successful. Y, o sea, está Dios atestiguándonos bien de cuán santa, justa y irreprensible nos comportamos ante los creyentes. So what God is actually being a witness to is seeing how holy and just and tongue twisted, Irreprehensible. irreprehensible we are in front of believers. ¿O será que Dios está esperando que renunciemos para que otro venga y haga un mejor trabajo? Or maybe God is waiting for us to just give everything up and allow somebody else to take over. Sí, hoy día muchos de nuestros pastores renuncian Nowadays, many of our pastors give up, or as they say, hang up the gloves, porque piensan que tener éxito because they believe that having success es tener estas cosas. is to have these things. ¿Y cómo terminan muchos de ellos? And how many of them actually, how many actually turn out, or how do they turn out actually? Terminan en una banca, en una iglesia, They finish in a pew or a chair at a table at a church, no haciendo nada. not doing anything. Es mejor ser anónimo, It's better to be anonymous, con un número, con un ministerio monótono, with having a ministry that's monotonous, que tener éxito a expensas de nuestra integridad y el fruto. than to have a ministry that's successful
at our expense of integrity and fruit. Pero también Pablo dice que un ministerio trascendente se fortalece en la adversidad. But Paul also says that a ministry that transcends itself is fortified or perseveres through difficulty. Él dice antes bien, nos recomendamos en todo como ministros de Dios. So Paul is saying once again in 2 Corinthians 6, 4, or actually 6. 6:40. Yeah. It says, but in all things approving ourselves as the ministers of God, En mucha paciencia, en tribulaciones, in much patience and afflictions, en necesidades, en angustias, necessities and distress, en azotes, en cárceles, stripes, imprisonments, en tumultos, en trabajos, tumults, labors, en desvelos, en ayunos. watching, fastings. Pablo recomienda su ministerio enumerando tribulaciones y dificultades. Paul recommends his ministry counting the tribulations and difficulties. No está mostrando una congregación grande y un gran edificio y un presupuesto brillante. He's not showing a great congregation in a big building with a lot of resources. Está mostrando sus dificultades. He's showing his Y difficulties. él dice, yo me puedo recomendar a ustedes And he says, I can recommend myself to you porque no tengo miedo a las dificultades que vengan. because I'm not afraid of the difficulties that may come. Porque aunque he pasado por mucho, Because even though I have had many, con todo continúo confiando en aquel que me ha llamado. even through all that, I continue to trust on him who called me. Sí, hoy muchos pastores y congregantes Nowadays, many pastors and congregants, se quejan porque el proyector no sirve they want to complain because the projector doesn't work, o los ventiladores no or trabajan. the fans aren't working. Y Pablo se sorprendería al preguntarnos, And Paul would be surprised and asking, ¿son esas tribulaciones, are those tribulations, necesidades físicas physical necessities, o angustias emocionales emotional anguish, o azotes de hombres stripes of men, o cárceles an inmerecidas imprisonment that's not o deserved, largas horas de trabajo long hours of work, o desvelos involuntarios staying awake for long periods o of time ayunos involuntary, obligados por falta de alimentos. or some because of lack of food. Sí. ¿Qué nos sostiene en la prueba? What does the trial or tribulation actually have for us, or how does it hold us up? Nos sostiene la motivación de reunir gente o nos sostiene el llamado divino a ministrar a Cristo a las personas. What motivates us? Is it the motivation to reunite people or get people together, or the divine calling to minister for Christ? Santiago dice en el capítulo 1, verso 12, James 1:12. dice que bienaventurado el varón que soporta la tentación, James 1:12 says the following. He says, "Blessed is the man that endureth temptation, porque cuando haya resistido la prueba recibirá la corona de vida. for when he is tried, he shall receive the crown of life." No dice cuando haya tenido éxito. It doesn't say when he's had success. Y aunque queremos alcanzar el mundo para Cristo, And even though we want to reach the world for Christ, y es bueno ambicionar tener esa visión, and it's good to have that ambition, that vision, pero después de todo la corona viene por haber perseverado, but after all, the crown arrives after having persevered, por haber continuado, for having continued, por haber seguido adelante cuando la gente alrededor te cuestiona, for having moved on or gone ahead even when the people around you want to question you. cuando aquellas mismas personas que tú has desarrollado se voltean en contra de When ti, those people that you have helped to develop turn on you, y las personas que deberían estarte apoyando and the people that should be helping you out son las personas que potencialmente pueden vivir tu propio ministerio. are the ones that potentially can come from your own ministry. Puedes continuar frente a eso. You could continue. Si el sufrimiento es una de las mejores cosas que puede suceder al ministro, The suffering could be one of the best things that helps or actually could happen to a minister. porque después de todo el sufrimiento, el objetivo del sufrimiento es madurarnos. Because the objective of suffering is to make us mature. Pero si no aprendemos a soportar la tentación But if we don't learn how to deal with the temptation
y resistir también la prueba, and even resist the no vamos a trial, durar mucho tiempo en el ministerio. we're not going to last very long in ministry. ¿Sí? Y quizá tendremos que salirnos de la cancha Perhaps we have to step out of the court y regresarnos a la banca para aprender las lecciones de cómo confrontar la tentación y la adversidad. and hit the bench and learn how to deal with temptation and adversity. Y como antes dije, ¿de qué sirve un ministro sentado en la banca? And as I said before, what good is it for a ministry to be benched Si no puede madurar, if he or she cannot mature? no sirve para nada. He or she is worth nothing. Un ministro que resiste la adversidad se convierte en un testimonio vivo de perseverancia. A minister who can endure resistance, adversity, is somebody who becomes a testimony, living testimony of Es perseverance. que las personas nos están viendo Because people are watching us. y somos una carta para ellos y nos están leyendo. And we are a letter for them, and they are reading us. Entonces vamos comprendiendo que un ministro que trasciende se fortalece en la adversidad. So we're learning that a minister that transcends through trial or tribulation is fortified through adversity. Y se mide por su integridad y su fruto. And he or she is measured by integrity and their fruit. Pero como antes les dije, Pablo da largas explicaciones As I said before, Paul gives long explanations, y él no está todavía satisfecho. and he's not yet Y satisfied. él dice And he says que un ministerio íntegro es trascendente porque refleja virtudes espirituales. he says that a ministry that has integrity transcends because they reflect the virtuous or spiritual virtualities or virtues. Y es ahí donde él gira su mirada a su corazón. And that's where he turns his gaze into his own heart. Y él dice que se recomienda en pureza, And he says that he recommends himself in pureness, en ciencia, in knowledge, en longanimidad, in long suffering, en bondad, in being en kind, el Espíritu Santo, by the Holy en amor Spirit, sincero. by unfeigned love. Si Pablo menciona varios ingredientes de un ministerio que trasciende, Paul shares a couple of ingredients for a ministry that is able to transcend hasta el punto que puede producir virtudes espirituales. to the point where it could produce virtuous or spiritual virtues. Me encanta saborear comida internacionales It's one of my joys to taste international foods porque son condimentados de una manera diferente, because they're seasoned a whole different way, como el mole de México like mole here in Mexico, o el calulo de Angola or calulo in Angola, o el paripú de Sri Lanka paripú in Sri Lanka, o el tamal guatemalteco or in Guatemala, a tamal, o las baladas hondureñas saladas hondureñas, o las pupusas salvadoreñas pupusas salvadoreñas, o el asado argentino. or the asado or fried meat in Argentina. The actually grilled meats, Grilled, not fried. not fried. He knows his food. Yeah. Si el ministerio trascendente es similar, And the ministry that actually transcends is pretty similar. necesita varias virtudes It needs various que virtues juntas reflejan el carácter de Cristo. that together reflect the character of Christ. Uno no solo se debe especializar en pureza, One must not only focus on pureness, también tiene que especializarse uno en amor sincero. one also has to focus himself on pure love. También uno tiene que aprender a perdonar a los que le hacen a uno We daño also have to learn to forgive those that harm us y aprender a abrazar a aquellas personas que lo critican duramente. and learn how to hug or love people that critique in a ¿Cuántas strong personas way. yo he tenido que aconsejar en mi iglesia How many people have I had to counsel my own que church han hablado pestes, por así decirlo, who have spoken bad things, just to say it like that? y me hago el desentendido And I'll make myself like I'm por not amor a wrong Cristo for the love of Christ. y lo sigo amando And I continue to love y him. lo sigo And I aconsejando, continue to counsel no him. teniendo una onza para cobrarle lo que me han hecho, Not 1 ounce just to challenge or accuse of what they've done to sino me, confiando de que mi actitud y mi amor sincero but trusting that my attitude and my sincere love va a poder rescatarlos de la maraña en los que ellos mismos se han metido. will
be able to rescue themselves out of the thing that they've gotten themselves into. Si un ministerio lleno de virtudes es un ministerio A atractivo, ministry that's full of virtues is an attractive ministry. es atrayente, convincente, pujante. It attracts, it convinces, it pushes. Y un ministro que produce amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe, mansedumbre y templanza. And a ministry that actually produces love, joy, peace, patience, kindness, self-control. Es un ministro que cae bien aún ante sus críticos. Is a minister that actually reflects something positive of those that actually critique Que him. es agradable aún frente a sus enemigos. It's actually something that's pleasant in front of his own Y enemies. es persuasivo aún ante los incrédulos. And is persuasive even in the eyes of those that don't believe. Si la gente allá afuera, como también la gente en la iglesia, People out there as well as the people in the church, necesita ver a Cristo reflejado en they need to nosotros. see Christ reflected in us, No solo nuestras habilidades. not just our abilities. Y lo cuarto que Pablo dice The fourth thing that Paul says es que un ministerio trascendente no se deja engañar por las apariencias. is that a ministry that transcends is not deceived by appearances. Y por eso dice, por honra o deshonra, That's why he says in honor or dishonor, por mala fama o por buena fama, either through good fame or not, como engañadores pero veraces. like liars but being true. Si Pablo habla de ser tenido por engañador por la gente, pero siendo veraz. Paul's spoken of being a deceiver but yet being true. Él tiene una conciencia clara de que ha predicado la verdad He has a clear conscience that he's actually preached the con truth honra with honor. y no ha torcido la palabra de Dios por causa de la audiencia a la cual And he está hasn't hablando. twisted the word of God because, or in spite of the audience that's in front of him. Y aunque lo trata como desconocido, And even though we may treat him as somebody not known, la idea acá es que la gente se comportaba con Pablo the idea here is that people used to treat Paul de una manera indiferente. in a way that was indifferent. Que cuando Pablo les hablaba la verdad, That when Paul spoke the truth to them, mejor se volteaban a otro lado para no verlo. they rather turn the other way in order not to see Lo him. trataban con indiferencia. They used to treat him indifferent. Y por eso él dice desconocido, pero muy bien conocido por Dios. That's why he says not recognized but very recognized by God. Y luego dice como pobre. And he says being poor. O sea, le hacían poor. burla porque era una persona de muy bajos recursos, In other words, they used to bully him because he was a person with low resources, teniendo una capacidad para ganarse la vida. having a capacity or the equipping to earn a good money with his skills, Para haber sido un millonario en su tiempo, to be a millionaire, including within his own time. sino que escoge ser pobre But he chooses to be poor para enriquecer a otros, so that he may enrich others, a fin de que no sea carga para los demás so that it may not be burdensome for the rest, y que más bien les pueda predicar el evangelio. and better yet, that he may preach to them the gospel. Y qué contraste con muchos de nuestros ministerios modernos And what a contrast with many of our ministries that are modern y nuestros ministros contemporáneos. and contemporary ministries of nowadays. Qué tentador es para nosotros también movernos por la apariencia, How tempting it is for us to be moved by appearances, tratar de pretender ser algo que realmente no somos. try to pretend to be something that we really are not. Y Dr. Sanders tiene razón. Dr. Sanders is right. La efectividad nuestra depende de usar lo que ya tenemos Our effectiveness depends on what we already have, y trabajar con una visión real, and to work with a real vision, no una visión aspiracional, not a vision that's going to be no aspiring, una visión que todavía no tiene los recursos ni las habilidades, or a vision that doesn't have the resources or the abilities yet, sino una visión muy bien anclada en lo que Dios ha hecho en nosotros y a través de nosotros hasta este día. better yet, a vision knowing of what God has done in us and through us, Sí, that's lo que- anchored in lo- God. Y por esa razón es que lo temporal se enfoca en cómo se ve, And that's why the things that are temporal focuses on the appearances. pero el ministerio trascendente se enfoca más bien en producir fruto eterno. But
ministry that transcends focus on producing fruit that's going to be everlasting. No en cuántas personas están sentadas en las bancas, How many people that are sitting in the benches? pero cuántas de estas personas están alcanzando a otros también para So Cristo. it's not how many people are sitting in the benches, but actually how many people are actually reaching people for Christ. ¿Cuántos de ellos sienten el dolor que Cristo siente por un mundo perdido, sin How esperanza? many of those people feel the pain that Christ feels for a lost world without hope? Cuando la iglesia llega a ese nivel, When the church gets to that level, entonces sí tenemos una verdadera iglesia then truly we do have a church. que no está esperando que le aprueben por su apariencia, It's not waiting to be approved by appearances, sino que trabaja humildemente y sencillamente but rather works humbly para and simply alcanzar a los perdidos. to reach the lost. Si lo temporal se enfoca en que no hablen mal de mí ni de mi ministerio, If the focus, temporal focus is on, I don't want you speaking bad about me or my ministry, pero lo trascendente se enfoca en que Cristo sea glorificado, aunque yo sea criticado. the transcendent, or which the focus of the transcendent is that it's focused on Christ being glorified, even though if I'm critiqued or not. Si lo temporal se mide por el éxito y los resultados inmediatos, The temporal is measured by the success and the fast results. si lo trascendente se demuestra por la paciencia en las tribulaciones y la angustia. But the transcendent is shown or evidenced through patience and tribulation and anguish. Es muy posible que alguno de nosotros It's very possible that one of us, nos muramos y antes ver la visión que Dios nos dio inicialmente. we may die without having seen the vision that God gave us realized or done. Pero si alguien atrás de nosotros sigue nuestras pisadas But if there's somebody behind us that's walking as we did y trae a luz lo que el Señor ha puesto en nuestros corazones, and brings to fruition what God put in our hearts, entonces hemos cumplido nuestro trabajo. then we've done our work. No todos los resultados los vamos a ver acá. We're not going to see all the results here. Lo temporal depende del carisma, de dones naturales y de estrategias. The temporal depends on the charisma, natural gifts, and strategies. Conste, no estoy diciendo que estas cosas son malas, Just to make an emphasis, I'm not saying all these things are bad. más bien estoy diciendo que no dependamos de ellas. What I am saying is that we shouldn't depend on them. Algunos me miran acá predicando, Some may see me here preaching, pero lo que ustedes tal vez no saben or perhaps what you don't know. es que yo tengo una personalidad muy introvertida. I have an introverted personality. Y cuando tengo a la persona enfrente hablo, When I have a person in front of me, I'm able to speak. pero si no me callo. But if not, I'll just keep quiet. Y es por razón del ministerio que lo hago. And it's due to the ministry that I do it. Es por razón a Cristo que voy más allá de lo que soy. It's due to Christ that I go beyond what I'm able A to. fin de que Cristo se glorifique en mí So that at the end, Christ A is través de glorified mí. through me, y más allá de mí. in me and beyond me. Sí. Lo trascendente fluye de la pureza y la paciencia y amor sincero. The transcendence comes from that which is pure, which is patient, sincere love, Y el poder del Espíritu Santo. and the power of the Holy Spirit. ¿Saben que la iglesia donde yo estoy pastoreando ahora The church that I'm currently pastoring now fue establecida por un cubano? was established by a Cuban. Para los latinoamericanos, For the Latin American, sabemos que el cubano tiene una cultura muy asertiva, muy segura de sí misma. Por lo menos eso se nota en la we can cultura. perceive that the Cuban has a culture that's very Assertive. assertive. Yeah, assertive. Okay. Y después de haber estado 18 años fuera de la iglesia, Having been outside the church for 18 years, yo estaba feliz siendo misionero y plantador de iglesias. I was happy being a missionary and a church planter. Pero me llama el pastor fundador But the founding pastor gets a hold of me. y me dice: Enrique, And he says, Enrique, yo he sentido de parte de Dios que tú eres el que va a tomar mi lugar. I felt by God that you're the one that's going to take my place.
Y yo dije, ¿yo? I said, me? Y le dije al pastor, And I told the pastor, yo creo que usted está equivocado. I think you're wrong. No tengo la I experiencia don't have the de experience guiar una iglesia así de grande. of guiding a church that's so big. No tengo la mezcla de dones que usted I tiene. don't have the mixture of gifts that you have. Mi campo ha sido las misiones. My training camp has been the missions. Y encima de eso, And on top of that, yo soy retímido. I'm very timid. No puedo hacer esa tarea. I can't do that task. Y me dijo, típico cubano, And he says, typical Cuban, yo ya oré. I've already prayed. Y eso fue todo lo que me dijo. And that's all he said. Así que me puse a orar y a ayunar porque no oía a Dios. So I started to fast and to pray because I didn't hear God. Hasta que por fin el Señor me habló Until finally the Lord spoke to me. y me dijo que debía aceptar. And the Lord said that I had to accept. Pero ustedes no se imaginan But you can't imagine lo difícil que es the difficulty seguir las pisadas después de un fundador de tanto éxito. how difficult it is to follow the footsteps of somebody who has been so successful Sin la experiencia del otro, without having the other's experience, sin la gracia humana de la congregación. without the human grace from the congregation. Es una tarea muy difícil. It's a challenging task, very difficult. Es más, le estaba contando a alguien As a matter of fact, I was telling someone que normalmente el segundo solo dura unos 2 años y medio entre latinos, that amongst the Latinos, it's only like 2 years of duration después del fundador. after the founder. Así que ustedes me preguntan de tener que trabajar en amor sincero, So you asked me having to work through or with sincere love en tribulaciones y en críticas, in tribulation and critique, en amor sincero. in true love or sincere love. Yo sé qué significa eso. I know what it implies. Si lo temporal busca ser conocido, The temporal seeks to be known, aplaudido, applauded, seguido, followed, reconocido, recognized. pero lo trascendente busca la aprobación de Dios. So the transcendence looks for the approval of God. Y eso es todo. And that's it. Si Dios te ha dicho adelante, If God has told you, go ahead. sigue adelante. Go ahead then. Si Dios te da una visión, If God gives you a vision, implementala. then implement it. Y si alguna gente te deja, te abandona por razón de la visión que Dios te ha dado, And if people abandon you because of the vision God has given you, continúa. continue. Dios tiene a otras personas que van a llegar, God has other people that are going to come along que van a entender, aunque sea poco de tu visión. that are going to understand at least a little bit of your vision. Porque nadie va a comprender tu visión. Because nobody's going to understand your El día que vision. comprendan tu visión, The day that they understand your vision, vas a estar en el cajón. you're going to be in the box. Pero mientras vivas no te van a But comprender. while you live, they're not going to understand you. Tienes que estar persuadido de lo que Dios te ha You dicho. must be persuaded of what God has told Tienes que you. estar consciente de que si Dios te llamó y te habló, You have to be conscious that if God called you, debes seguir adelante. you must continue to move forward. Si lo temporal lamenta la carencia If the temporal things bring on insufficiencies, o valora exageradamente lo que posee or materialmente, it gives great value to possessions, material possessions, pero lo que trasciende but the thing that transcends posee a Cristo is to possess Christ y es poseído por Cristo. and is possessed by Christ. Sí. Muchos pastores en las redes sociales Many pastors se on ven social como media, influencers. they see themselves as influencers. Hoy día está muy de moda eso. That's very recognizable nowadays. It's like a trend. La pregunta es, ¿estamos influyendo a la gente hacia el cielo? The question is, are we being influencers and directing people to the Lord, the sky? ¿O solo estamos manejando un algoritmo en los medios de comunicación? Or are we just dealing with something through social media? Sí, ¿qué importa más? What's more important? ¿Que seamos conocidos por la gente That we be known by people, o que Dios nos conozca? or that Christ or the Lord knows us? Que Dios nos recomiende. That the Lord would recommend us? Que Dios le diga a uno de sus ángeles,
that God tells his angels even. ¿Has visto a este siervo? Have you seen this servant? Míralo, no tiene mucho, Look, it's not been long, pero con lo poco que tiene, mira todo lo que hace. but with the little that he or she has, look what he or she has done. Más bien no él, Better yet, not him, no ella, not her, sino mi gracia but a my través de grace ellos. through them. Sí. Y por eso, y por esa razón, And for that reason, el Señor nos recuerda lo que Él dice, ¿verdad? En Mateo 6:4. the Lord reminds us of what he says in Matthew 6:4. Y tu Padre que ve en lo secreto, What the Father sees you do in secret, te recompensará en público. he will recompense you or reward you in public. Y tal vez el público no sea este público, And perhaps the public might not be this public, pero tal vez allá el otro público. but perhaps the other public. Allá donde la gloria nunca se termina. Up there where the glory never finishes. Allá donde no habrá necesidad de sufrir más por causa de Cristo, sino saborear su gloria y su presencia. Up there where there won't be any more need to suffer for Christ, yet better yet, enjoy his presence and his glory. Allá donde tengamos la corona ministerial, Up there where we have the ministry, the crown of ministry, que nos vamos a sentir tan impresionados por Dios, that we're going to be so impressed by God, tan movidos, so moved, que tendremos que quitarnos nuestras coronas that we'll have to take off our crown y coronarlo a Él and crown him. y agradecerle y expresarle todo nuestro el merecimiento de la And gloria express our gratitude in everything that he did for us. que se ha ganado con su sacrificio y su muerte. And the glory that he's obtained through his sacrifice and his death. Sí, Pablo nos recuerda que el ministerio trascendente no se mide por la comodidad, Paul reminds us that a ministry that transcends is not measured by being comfortable, ni la apariencia, nor appearances, sino por la fidelidad y la perseveridad, but by, la perseverancia. by being faithful and persevering. Queremos ser ministros que solo brillan un rato, Do we want to be ministers that only shine for a while, o queremos iluminar el camino para muchas generaciones. or do we want to light the path for many other generations? Queremos ser como la calabaza que florece, Do we want to be like a squash that flourishes? crece en un mes It grows in a month, y luego termina en la olla and then it ends up in a pot, y luego de último la letrina. and then afterwards in the trash. O queremos ser un roble Or do we want to be a trunk or a tree que toma tiempo para crecer, that take time to grow, pero que al final but that at the end da sombra a las aves cansadas it gives shades to the birds that are tired y a hombres y mujeres cansados? and men and women that are tired? Que el Señor nos ayude a vivir un ministerio trascendente, May the Lord help us to live a ministry that transcends. porque al final Because at the end, lo que importa es lo que Cristo diga. all that matters is what Christ has to say. Bien, buen siervo fiel, Well done, good and faithful servant. sobre poco fuiste fiel, You have been faithful over a little, sobre mucho te pondré. I will set you over much. Entra Enter al gozo de tu Señor. into the joy of your master. Señor, Lord, no somos los más poderosos, we are not the most powerful, pero sí tenemos al más poderoso. but we do have him who is most powerful. No somos los que más recursos tenemos, We're not the ones that have the most resources, pero sí tenemos a la fuente de todos nuestros recursos. but we do have the fountain who is a resource, or the fountain of all our resources that we have. Y queremos, Señor, amarte, And Lord, we want to love you preferirte, and prefer you, adorarte worship you en todas nuestras actitudes, in all our attitudes, en nuestras acciones, in our actions, y en nuestras palabras, and in our words, para que al final so that at the end, tú you y solo tú and only you seas glorificado be glorified en nosotros in us y a través de nosotros. and through us. Amén. Amen. Dejemos descansar a Pastor Naim.
siguiente es un panel. And the next one is panel. Y saben, llevo 3 años orando por este momento. You know, I've been praying for 3 years for this moment.